Hebrai bung 12-na, chang 1-a inthoka chang 2-na, chang 1-na le chang 2-na ti mei tih. Chuongchun chuong ang lawma tam mi thlirtuhai inhuol vela ei um leiin a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kop tlat chu, ei suol ei nia kop tlat chu sie thla veng ei ta, ei hmaa intlansiekna uma hin sel takin tlan ei tiu. Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin, ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross chu a tuor a, Pathien lalṭhungpha chang tieng khin a hang ṭhung ta a. Lalpan a thu malsawm raw se. Le hi lai Hebrai bung 12-na, chang 1-a inthoka chang 13-na ei en chun, Lal Isu tieng enin ei hring ei tih. Lal Isu tieng enin ei hring ding a nih. Ringtuhai hi Lal Isu tieng en zingin hring ei tiu, tiin a mi hril a. Chun Lal Isu khawmin a tuor a, chuong ang chun a hnienghnung zuitu, ringtu Pathien nauhai khawmin Krista hnienghnung ei zuina a lam ei hrawna hin, ei thina, ei thi hma khat chu Krista hming leiin ei tuorna ding a um ve ding a nih. Chuleiin chun chuong kawnghai chun tuor sel takin Krista hnienghnung zuiin ei tuor ve ding a nih. Sel takin ei tlan ding a nih ti chu a mi hril pek bawk a. Chun Lalpa thununna chu ngainep ding a ni nawh ti chu hi chang 1-a inthoka chang 13 sunga hin a mi suklang pek sa niin an lang a. Chuleiin chun ringtuhai hi Pathien nau ei ni le inruol ruolin Pathienin a thlarau kha a puitling sain a mi pek a. Amiruokchu eini tienga puitling lovin, thlarau puitling sa ei nei a ni zing lai khan, eini mihriemna ei tisana suokin Pathienin puitlinga a mi siem kha, thlarau tienga puitling ta sa a mi pek kha eini tienga ei tisana suok leiin thlarau kha sukpuitling thei lovin, chau ngawi ngawiin Krista hnienghnung zuia hin cherpum le lungawi lovin Krista hnienghnung ei zui chang a um hlak a nih. Chu chu Parva chawm nupuihaiin an ti hlak a. Hmarsaka khawm hin ka hril zeu zeu ta a. Mihriemna hin Pathienin thlarau a pumhluma, a puitlinga mi pek zing laiin, eini tienga ei tisana eimani kuo hi a ti a, an ti hlak a. Eimani kuo hi eini tienga nina, ei mihriemna kuo a suok nawk hlak a. Chuleiin chun ei tuor selna ding ang khawm Krista en lovin, eini ei en a, mi dam ei en a, eini nina dam ei en a, ei tlin nawna dam, a naw le ei thiem nawna dam, chu chu ei en pha pha le, sela um lo, sel thei lovin, chuongchun chauin ei um nawk hlak a nih. Chuleiin chun tisa, ei tisana hi ei ringtu nun mi sukchautu a ni rawp hlak a nih. Chuleiin chun Krista en zinga intlansiek ringtuhai hi sel taka tlan ding ei nih. Chuleiin chun ringtuhai hi Krista'n a tuor a, Lal Isu khawmin a lo tuor a, chuong ang chun huoisen takin tuorin, tuor sel takin a hnienghnung ei zui ve ding a nih ti hi ei ngaituo dinga ṭha bek bekin ka zuk hriet a. Voi tam ei hril ta a, ei ngaithlak ta, chuongchun chuong ang lawma tam mi thlirtuhai. Thlirtuhai chu chuonghai khanghai chu an ni ti kha vawizan khawm khan ei ngaithlak ta, vawituk khawm khan ei ngaithlak ta. Ringna leia mi huoisen tam tak lo thi ta, bung 11-na sunga a ziekhai po po, Abraham hai, Enok hai, a naw le Isak hai dam, mi tam tak ringna mi huoisen ta, mi huoisen lo fe tahai khan an mi thlir a nih ti ei hriet a. Chuong ang chun ei tulai ringtu nun ei hmang zing lai khawmin, ei sir velahai khawm ringtuhai chang vel le ei um dan thlirtu tam tak an um bawk a. Chun nang le kei, i in sunga, i nuhmei khawmin a thlir che a, i nauhai khawmin an thlir che a, nuhmeihai khawm mani pasalhai khawm, khanghai khawm kha thlirtuhai an ni nih ti chu ka zuk dit sa bawk a. Nuhmeihai khawm kha mani pasal, in pasalhai an thlir ve cheu a nih. Mihriem inthli dana ding chun, tukhawm mihriem in en dana ding chun, inthli tling chu ei um nawh maw. Inthli tling ding chu ei um nawh, amiruokchu Krista zarin ei tling thei a. Ei tling thei nawna chu nakie ta ei hril bawk. Eini mihriemna tieng a tam taluo leiin, inkhitling ei um thei naw ngai naw ni chu. Le chuongchun, thlirtuhai inhuol vela ei um le, a mi sukhnawk taphot le suol ei nia khop tlat. A mi sukhnawk taphot ti hin, ei ringtu nun kalchawina, lampui ei hrawna a, Pathien ta dinga ei inpekna dinga mi dal theitu phot phot hi a huom vawngin ka zuk hriet a. Chu chu taka chun, suol ei nia khop tlat ti hin, ei ṭhuoituhai khawmin voi tam an hril ta. Suol ei nia khop tlat ti hin, eini suol tieng ei va awn tlatna hi hi a tina pakhat niin ka zuk hriet a. Inrutu chun, an ruk tum le inruolin, inrutu pa chun, inruk ṭhat naw zie chu an hriettir hlak, maw, hriettirna um hlak. Chuleiin chun thil ṭha naw lampui hraw ding laia, a ṭhat naw zie min hriettirtu a um hlak a nih, ringtuhai. Ringtu phot phot chei ni vawng. Inrutu pa le zu dawn tum pa khawm khan, a dawn ding lai tak khan zu dawn ṭhat naw zie chu, a lungrila khan a ṭhat naw zie chu, inhriettirna um hlak a nih. Amiruokchu chu laia chun, eini tienga ei nuomna lema khan a buk tlat hlak a. Chuleiin chun eini kha tieng kha ei awn tlat, ei awn tlat hlak a nih. Chu chu pha pha chun, eini a um tlat kha, sie thlak ding kha, sie thla lo nei um a, kha tieng pang kha, ei zawng ta lem hlak a, chu chu pha pha chun, ei ringtu nun kha, a ni ding ang a ni ta ngai naw ni chu. Chuleiin chun eini suol tieng ei va awn tlatna kha, a hnawksak em a, chu chu sie thlang ei ta, ei intlansiekna um insel takin tlan ei tiu ti chu, ei Pathien thuin a mi hril nuom sa a ni ti maw ti chu ka lungrila um a. Suol ei nia khop tlat chu sie thla veng ei ta, ei hmaa intlansiekna um a hin sel takin tlan ei tiu. Ringtuhai chu intlansiek hai le hin a mi tek hi a, tiin ei ngaithlak rawn ta, Korinth ziekahai khawm khan a hril a. Intlansiek hai chun anni chun thil tum neia intlansiek, amiruokchu einihai chu sie thei mei mei hmu dinga intlansiek ei ni naw nih. Sie thei naw kel ding intlansiek hai hmana, kha an intlansiekna khan lawmman an hmu ding dal theitu tam tak an sie thlak thei chun, eini sie thei ta lo dinghai lawmman hmu dingtuhai chun, ei intlansiekna insel chu ei va ngai nawk zuol de aw ti chu ngaituo thei ka zuk hriet. Chuleiin chun ball ei inkhel hin, ball ei inkhel reng reng hin, ball boot le mawza ṭha tawk le knee cap le ei hang inthuom chun an hawi a. Amiruokchu mawi zing ei tum chun a ni thei tak tak ta naw. Kum khat lai khan, kan khuoa tournament, local tournament a um a. Chu lai chun Papui ruol a thei le thei naw le, thei le thei naw le chawk poi bawk a. Chu laia chun ball nang pet a pakhat pa chu samthi kha hin a pai zing maw, samthi pai zing. Ball pet lak naw lai naw lak kei lo hin lang in a bu tak maw. Kha khan mawi a tum taluona a khan a hra ding ang le a ni ding ang ni thei lo. Kha kha sie thla sien la, ama mawi a tumna kha maksan sien la, kha kha pei thla tawp sien la, poi naw, mawi naw lang khawm, Krista e, hi lawmman ka hmu theina ni phawt chun tiin, ama tumna kha, a mawi tumna kha sie thla in, samthi kha uksak lo thaw sien la, a tawpa chu hratna a chang ngei ngei ding a nih. Kha kha pin khan hratna an chang thei ta naw ni chu. Chuleiin chun ringtuhai hi ngaituo ding a va tam. Suol ei nia khop tlat chu sie thla veng ei ta, ei hmaa intlansiekna um sel takin, sel takin tlan ei tiu. Intlansiektuhai chu Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin, ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross a tuor. A hmaa hlimna um a hriet a nih maw. Chuongchun intlansiektuhai khawmin ei hmaa thil um chu ei ngaituo rawp ding a nih. Chu chu taka chun ei hmaa thil um ei hriet chun selna kha ei nei ding a nih. Ei sel thei nawna kha, ei hmaa um ding kha ei hriet chieng ngai naw dam, tam tak ei hriet chieng sa khawmin kha tieng kha a mi hmu, ei hmu khum khel naw a ni chu. Chuleiin chun sel taka tlan ti hi a ṭha em em a. Chu laia chun sel taka tlantu chun Lalpa kona sukpuitlingna a nih a. Sel taka tlantu chu Lalpa kona sukpuitlingna a nih a. Nisienlakhawm chu lampuia chun, chu lampui chu, lampui a hrawna chun, lampui rinum tam tak a um. Hi ni chu. Lalpa kona changtu ei Bible-a tam tak ei hmu a. Chu lai chun ei hriet lar em em tu am a na? Lalpa kona changa fe dinga, a thutiem ang sukpuitling dinga Pathienin a ko chu tu am a na? Ei Pathien thubul Abraham ei hriet em em. Kum khat lai khawm khan ei thupuia um ta, ei ngaithlak rawn le. Chuleiin chun sel taka tlangtu chu Lalpa kona sukpuitling dingin ama chun a tlan a, sienkhawm chu lampuia chun lam rinumna tam tak a um a nih. Abraham Pathienin a ko a. Chu chu Pathienin a kona chun khawlai fe dinga a ko am a na? Kanan ram hluo dinga a ko a nih. Maw. Kanan ram hluo dinga Pathienin a ko a nih a. Chu chu taka chun Kanan ram hluo dinga Abraham Pathienin a ko a, a suok ding chun a maksan ṭul a um a nih. I chihai, i khuohai maksan la, i venghai maksan la, i laimunghai maksan la, ram ka lan intir ding che tieng chun fe rawh. Chuleiin chun, chu lampui a thlawna chun, Pathienin a kona a hang intlar le inruol ruolin lampui rinum a um nghal a nih maw. Lampui rinum a um nghal. Chu lampui chu chi le kuong maksan ang tak a nih. Chi le kuong maksan, sungkuo ei ngai maw. Sungkuo ei ngai. Um hmun in san in pakhat an thoka pakhat in san khawpuia um hai le mi chu ei hriet sa bawk. In ei hang insawn a, in pakhat an thoka pakhat hang insawn khawm hi namen a naw harsa. Abraham chu Pathienin a ko a, chi le kuonghai, laimunghai maksan la, khuo le venghai maksan la, ram ka lan intir ding che tieng chun fe rawh. Pathienin a kona kha a nasa. Kha lai khan kum 75 lai a ni ta. Maw. Kum 75 ni ta. Haran an thoka Kanan ram luta Pathien kona sukpuitling ding chun a harsa em em a ni chu maw. Mihriem rama ding chun thil thei lo a nih. Amiruokchu Abraham khan, "E Lalpa, i mi kona hi chu fe thei naw ka ta, a harsa a nih," a ti naw reng reng. Pathienin a kona kha. Harana, Ura an um lai. Ura inthokin a sunghai le a pahai le an suok a. Ura inthokin Harana an um a. Haran an cham bang sungin a pa a thi a. Chu chu Pathienin a hril nawn nawk a. Haran inthoka Kanan ram lut ding. Chutaka chun a chi le kuong, laimunghai maksana ram an entir ding. Chutaka fe ding chun a fe suok ta nih. Pathienin a ko ang takin Kanan ram panin a fe. Kanan ram a tlung a. Kha Kanan ram a lut hnung khawm khan harsatna a tuok. A lo um Kanan mihai khan lo hmangaina an nei chuong nawh. A um a, hang thil kan pur pur ei ti. Kanan ram a lut a, ṭam a tuok nawk el. Amiruokchu Pathienin a kona Haran inthoka a suok a, umna ding taka a ti kha Kanan ram ei ti kha maw. Kanan ram. Ram tiem ram ei ti pha pha le. Pathienin Abraham kuoma a lo thuthlung bawk. Ram lien tak el, ram zau tak el kha a nih a. Palestine ei ti pha pha le. Jordan ral le, Jordan le Mediterranean inkar sung kha, thil a um hlak a. Chun, chuong ang chun, le chuong ang chun Pathienin a ko a, Kanan ram a lut hnungin, Kanan ram a lutin maicham a siem a, amiruokchu ṭam a hung ta, ṭam leiin Aigupta tieng a fe nawk a. Pathienin a tina um ding a tina kha Kanan ram a nih. Amiruokchu ṭam a hung tlung chun Aigupta tieng a fe nawk el. Ringtuhai kuomin Pathien mi kona ei fe ei ti de khawmin, ṭamna ieng ieng mani hung tlung kha le chu Kanan rama um pei lovin Aigupta ram tieng ei pan nawk el hlak, khawvel tieng ti la maw. Le chuong chun Aigupta zu um a, a zu buri pa a hausa. Amiruokchu ram tin a zu tuok a nih. Amiruokchu chu taka inthok chun a kir nawk a. Pathienin an ṭhutna Kanan ram a lut nawk chun Pathien ta dingin maicham a siem nawk a. Aigupta um sung khan maicham a siem ti kha voi khat khawm hril ding umin ka hriet nawh. Ei lo ngaituo lak ding. Aigupta inthawka kir nawk ruok chun maicham a siem nawk a. Pathien le inpawlna thienghlim an nei nawk a. Aigupta inthawka hung kir khan bu rip tak chun a hung suok. Amiruokchu bu rip taluo lei khan Lota le an um khawm thei nawk naw ni chu. Inṭhe ṭul nawk ta. Amiruokchu chu lai chun Abraham chun a dit lem a thlang naw a. Lota chun a dit lem a thlang a. Lota chun khawvel tieng thil a ngaituo a. Chuongchun an tawl an tawl a, a dit lem a thlang a, Jordan phaizawl a ngei a, ram ṭha em emna phaizawl tui tam tak umna kha a thlang a. An tawl an tawl a, Sodom-a an tawl lut a. Chutaka chun inhawi ti em emin a um a, insung bu rip takin a um a. Amiruokchu Pathien le inpawlna zing zing nei nekin, Pathien nau ni zing lai chu hmuna chun Lota hai sungkuo chu an um a. An suolna an sang em leiin suksiet dingin tiin a um nawk a. Amiruokchu Pathien hmangaihai an ni leiin, chutaka inthawka, thina inthawka an him theina dingin Pathienin vantirkohai hmangin an hriettir nawk a. Suok an ring em em a chu an suok ta tho tho. Khawm chu kei lui ngaiin an um a nih. Chuleiin Pathienin Abraham a kona khan a kau peng, kha lampui a hrawna khan, Pathienin a kona sukpuitling ding khan lam rinum tam tak a um a nih. Nang le kei khawm Pathien nau ei nina, ei thaw ding, ei na, a nau ei ni le inruol ruola ei thaw ding lampui ei hrawna hi ieng iengmani hril ding tam tak a um ding a nih ti chu a chieng a nih. Chu khela chun, Thupuong suziek ei en nawk chun, Smurna kohran, Pathien kohranhai an nih. Amiruokchu anni kha, Pathien kohranhai an ni zing lai hin, kha kohran kha kut tuor kohrana en an nih. A umzie Smurna ti chu kha tina a nih, ti damin hrilin a um a. Pathien kohran. Nisienlakhawm, Pathienin a en dana khan, i rinumzie dam, i pasietzie dam ka hriet, nisienlakhawm i hausa si a ti ni chu maw. Puon tienga zuk en dana khan Smurna kohran kha, kohran harsa, hmu dawng um tak chu an nih. Amiruokchu Pathienin a en dana, i hausa si ti ni chu. Nang le kei, Krista, Pathien nau, Pathien inthawka, Krista nau kan thawka, an din kohranhai ei ni a. Puon tieng en dana ieng angin am Pathien, mi'n an mi en a, annawleh Pathienin iengtin am a mi en a, ti chu ei ngaituo dingin ka zuk ti ta. Puon tieng en dana hausa bawk, thlaraua hausa bawk in am mi'n an mi en, annawleh puon tieng en dana pasie, thlaraua pasie bawk. I rinumzie dam ka hriet, nisienlakhawm i hausa si ti kha Smurnahai chu an ngirhmun Pathienin a en ta. Amiruokchu chuong chu a ni zing lai khan, sukrinumna an hmabaka tam tak a la um ding tihai khawm a hril pei. Chuonghai chu Smurnahai khawm khan an lo tuok. Kha kha ringtu an ni lei khan kha harsatna lam kha, kha beidong, kha ngirhmun kha anni Smurna kohran khawm khan an lo tuok ve a nih. Le chuong chun sial taka tlantuhai chun, ringtuhai chun, chu lampui hrawna chun, lam rinum tam tak ei hraw ding a nih. Chu khela chun, eini intlansiekna hin, ei selzie an langna dingin, fiena hmuna khawm Pathienin a mi sie ding a nih. Ringtuhai, Pathien nauhai ei ni leiin, ei selzie an lang theina ding chun, ringtu ei ni lei takin Pathienin fiena hmuna khawm a mi ṭhut ding a nih. Chu chu ei Pathien thu khawlam ei hmu a, ei hriet lar em em Job a ngirhmuna hin ei hmu thei a nih. Job chu mi fel, Pathien ṭi mi, ama anga mi fel hmu ding um lo, ei Pathien thu khawmin a hril a nih. A insung a bu rip em em a, a nauhai khawm an hun bi peia an hlan thieng hlak a. A nauhai chu a ko khawm hlak a. Chuongchun an ta dinga ruoihai dam siem pekin, maichamhai dam siem pekin, Lalpa ta dingin riminhnikhai dam an siem hlak a nih. Amiruokchu chuonga hun an hmang a, Pathien ta dinga maicham a siemna hmun le chuonga Pathien ta dinga inhlanna thil a hmang zing laiin a insunga harsatna chi dang dang a hung tlung a nih. Chuongchun Job chu chuonga hun a hmang laia, a insung thila ngawtin thangko vawi li A ṭhat tieng nekin a sie tieng ngawta dingin thangko vawi li a ti. Thangko vawi li a tlung a. Thangkohai chun a ṭhat tieng nekin a sie tieng ngawt a na. A ranhai thina a hmatiemin a hung tlung a. Amiruokchu Job khan Pathien a hrilsiet naw a. A tawpna taka lem khan chu a nauhai thina a hung ni. Chuonga thangko a tawpna a nauhai thina hung tlung chun Job-in iengtin am a ti a? Job chun invetthlak takin Pathien a hrilsiet naw a. Lalpan a pek a, Lalpan a lak nawk ta nih, Lalpa hming chu inpakin um raw se, a ti a. Invetthlak takin Pathien a hrilsiet naw. Job kha fena ngirhmuna a um a nih. Le chu chau chu la ni naw a. Ama chu a lu sip a inthawka kepha chenin panin a hung bawm sip nawk ta. A harsa em em a nih Job ngirhmun kha. Le chuong lai chun a nuhmei a hmangai em emin, i ringumna chu chel det tlat a ni maw? I Pathien hril sie la, thi el ta la. Awl ve tak chu a ni maw? Rinum ngawi ngawia taksa tuor thlawk thlawka um nek chun thi pawt a, natna um ta lova Pathien kuoma fe vang vang chu thil thlak hlak a ni ding a nih. Amiruokchu Job-in nuhmei invet thuhril i hril a ni maw? Lalpa inthawkin thil ṭha ei hmu chun, thil ṭha naw khawm ei hmu naw ding am a nih? Chuong lai chun hmangaia kaltuhai a ruolhai khan Job kha a suksuolna leia khang anga a chunga thil tlunga khan an bel ve tlat naw a ni chu. Job a ta ding chun a harsa em em a nih. Amiruokchu Pathien pawi a tawk naw a. Nisienlakhawm a hun hung fe peia chun harsa a ti a, a pieng ni hai khawm ṭawngsie inkhur hi a hung nuom a nih. A harsa em em a nih thil tuokhai. Le chuongchun a hun hung fe peiin Pathien a hrilsiet naw a, amiruokchu a mi hriemna tienga khan hrat nawin a hung um a, a chau a, chau ngawi ngawi, tlet ngawi ngawi a um a. Nisienlakhawm a hun nuhnung tienga chun Pathien a hung hriet nawk zuol a. Inhma chun lim en angin ka hmu a, tuhin chu ka mit ngeiin ka hmu ta a nih tiin Lalpa Pathien a hung inpak a, Pathien a hung bel a. Pathien a hung hriet nawk zuol a, revival a hung chang a nih ti a hmu ni chu. Chu chu bik chun Pathienin a chunga a malsawmna a hung phur a. Amiruokchu a lam hluo khan, iemani chang chu thil ṭha ka nghak zing lai, thil ṭha naw hung tlung a, var ka nghak zing lai, ni thim a hung tlung a. Kha lam kha, a lam hluohai kha, Job a khan a harsa em em a nih. Amiruokchu tuorsel takin a fe ṭang ṭang a, a tawpa chun Pathienin a malsawmna kha Job insunga a hung intlungtir nawk a. Malsawmna hung tlung nawk a. 500 a neina khan 1000 a hung nei a. 5000, an dik chat chatna i a malsawmna dawng zat ang char char kha ni naw khawmin a let a, a malsawmna Pathienin a pekna. 1000 a neina khan 2000 a nei. Maw, Pathienin a let let khan malsawmna a chunga malsawmna a hung fur ni. Job kha tuorsel em em a mi hrietna ṭhat naw chang nei sienla, Pathien tienga hung lamlet a, chutaka chun Pathienin fiena hmuna an ṭhutna khan Pathien pawi a tawk naw a, ti ngei ti. Pathien pawi tawk rak khawpin, Pathien theida khawp rakin suolna nasa kha, fiena kha hne zo lovin a um naw nih. Pathienin a fiena kha Job a ding khan a harsa zing lai khan Pathienin a tiem chin ram tlung lo khawp hielin Job khan a suksuol naw nih ti ei hmu nih. Chu khel chun sel taka lamletna nei kir chu malsawmna a nih maw. Sel taka lamleta kirna chu malsawmna a nih. Chu chu ei Pathien thu khawlam ei hmu nawk a, ei ti chun. Ei Pathien thu inlak tak el, Chanchin Ṭha Luka ziek bung 15-na, chang 11 a inthoka 32-na kha ei en nawk chun. Lamletna kha harsa hle sienla khawm, kha lamletna inthok khan malsawmna a tharin an lang nawk hlak a nih. Fena ngaia fe ngur ngur khan, ringtu nuna khan, Harsatna nawk zuol a tlung hlak a nih. Amiruokchu, chu chu lamlet a, mi a fena indik naw hria, a lamlet nawk a ni ni chun, kha lamletna kha a thawn ngai naw nih. Sel taka lamletna chun malsawmna an lang nawk hlak a nih. Chu chu tu ngirhmuna an lang a ei ti chun, naupa tlan hmang ei hriet lar em em a maw. Naupa tlan hmang, pain a mi a hmangai em em a nih. Amiruokchu kha hmuna inthawkin a pa ang sunga um kha a hmu khawm chu ni rawi naw ni maw. Hang insukzalen deu khawm chu a nuom ni rawi naw ni. A pa kawla a ro chan ai a ni a. A pa'n a pek a ti ngei ti, a lak a, a fe ta, hmun danga chun fein. Chu chu taka chun inhawi ti em emin a um a. Amiruokchu a neihai hung chen zo a, chu rama chun ṭam a hung tla ta. Mi pakhat kawla a fe a, mi pakhat chun a vawk bu pek dingin a lo ruoi a. Tekhi thu a nih. Luka ziek bung 15-na thuin, duli inhmang, beram inhmang, inhmang pathum a hril. Le chuongchun chu mipa chun vawk bu peka inhlaw dingin a lo ruoi ta a. Chu chu taka chun vawk bu peka an hlawna a phinghai a hung ṭam a. Chu lai chun an ngaituo vang vang ta. E, kei hi ka pa ina khan bu fak seng lovin a um a. Kei la chu hi lai hin phing ṭamin ka um a. Hi takin phing ṭamin ka thi el ding am a nih. Khawm, tho ka ta, ka pa kuoma feng ka ta, Pa vana mi chunga le, Pa vana mi chunga le nanga mi hmaa thil ka suksuol a nih. I naupa inruk tlak khawm ka ni naw a, i siehlawhai laia mi pakhat angin mi siem ve rawh ding ka tih. Kha laia harsatna hmun, ṭamna hmun, vawk bu inhnar em em a umna hmuna khan ngaituona hung nei ta. Chu ngaituona chu sukpuitling ta, a fe ta ngei a. Chu lama fena chun a pain a lo hmu a, a tlan a, a va kuo a. Hla siemtun pa bieka hla phuok khan, hla taka um laiin a pain a lo hmu a, a tlan a, a pawm vel a, a kuo vawng vawng ti mani. Hmangaina fawp vawng vawng a ti maw. Le chuongchun a pain a lo hmu a, ama in a hril hma hmain a pain a lo kuo a. Chuong chun a naupa chun, Pa vana mi chunga le nanga mi hmaa thil ka suksuol a nih. I naupa inruk tlak khawm ka ni ta naw a, i siehlawhai laia mi pakhat angin mi siem ve rawh. A pain iengtin am a ti a? A siehlawhai laia sie chu a teu teu naw maw. Chuleiin chun a siehlawhai laia sie ta nekin, rangkachak kutse mihai hung la unla, inbuntir unla. Zakuo mawihai kha hung la unla, inhaktir unla. Sebawng thau kha that unla. Chuongchun hlim takin fang ei tiu, a ti ni chu. Chuleiin chun hla taka, ram hla taka a tlan hmangna inthawka lamletna chang hrein a pa kuom tieng a kir chun a pain a lo lawm a. Ka naupa thi a hung tho nawk ta nih. Chuleiin chun khuonghai la, darhai hung la unla, hlim takin ruoiṭhe lawm ei tiu, a ti ni chu. Chu chu mi naupa tlan hmang, tlan hmang pa khawm kha lampui hla taka an hmangna inthawka a kir chun a pain a lo lawm em em. Nang le kei ieng lampui am vawizan huna hin, lampui ieng chen am ei phak ta a, chu taka inthawka kira Lalpa bel chu malsawmna ni ding a nih. Kir harsa sienla khawm sel taka intlansiektuhai ni leiin, ei intlansiekna lampui khan sel takin kirna khan lawmna malsawmna a ni ding a nih. Thlarau malsawmna khawm a ni ding a nih. Chu chau chu a ni naw a, pakhat la zuk hril nawk ei tih. Tuhai sungkuo kir nawkna chang hre an um a ei ti chun, Naomi sungkuo, Elimelek hai sungkuo, Bethlehem-a Pathienin an umna ding hmuna a ti an um. Amiruokchu ṭam a tla, Moab ram tieng an inpem a. Moab ram an zum a. Elimelek a thi a. Chu zoa chun, chu zo chun ti la, a nauhaiin Moab mi nuhmeia an nei a. An le a pasal a thi a, nauhai pahni hung thi nawk ta, a beidawng thlak le. Chu lai chun Bethlehema kir nawk dingin ngaituona a siem a. A kir ding lai chun a mohai chun, "E, keini khawma kan zui ding che a nih," an ti a. Ama chun, "E ka nauhai, hi taka in um ro, mi zui naw ro. In ta dingin keia tienga beiseina um ta naw a. Nau la nei naw ding ni hlak hlak chu, upa kan ti ni tak leiin hi taka in ta dinga an hawina ding lampui chu ngaituo el ro," a ti a. Chu ping chun ama anni tienga beiseina ding a um ta naw. Te hiel chun Orpa chun a tarpinu chu a fawp a, a kirsan ta a. Ruthi ruok chun a tarpinu chu a chel zing a, a ti. Le chu taka chun a tarpinu chu a chel zing a, an pin an pahni chun Moab rama inthok chun Bethlehem tieng an kir nawk ta. Bethlehema mihai chu an lo inhning a, an lo inhning sung sung a, ama kha hlim um ni sien la khawm, e, hlim um ni ta lovin, Mara mi ti ta lem lo ti hiel, Mara hming a hung put ta, Mara ti a nih. Le chuongchun, ama chu Bethlehem anni sungkuo chu, anni pahni chu Bethlehema an kir nawk a. Chutaka chun Pathienin an hma thuoi a, malsawmna tam tak an hung dong a, anni nufa khawm kha, meithai ni hai sien la khawm, Pathienin an khawsakna ding lampui kha a buotsai pek a. Boaz inthawkin, chuongchun, ngeina nung chuong naw ni ti ei hung chu. Kirna chang an hriet a, Pathienin an khawsakna ding lampui a buotsai pek a. Chuleiin chun anni inthawkin vawisun nia khawvel sandamtu Isu Krista thlatu laia pieng sain an um a nih. Chuleiin chun lamletna hi malsawmna a nih a. Vawisuna ding chau ni loin chatuon dai a nih. Lamletna hi harsa le sien la khawm, intlansiektuhai lamletna inthawkin Pathien ropuizie an lang hlak a nih. Ieng chen am, khawlai lam ieng chen a hla am lam ei hraw ta a. Chu lampuia inthawka kir chun malsawmna a nih. Chuleiin chun ringtuhai nitina ei intlansiekna hin lam rinum le tlang bar, tlang, tlem ram, tlang ram ei hraw chang um sien la khawm, sel taka intlansiek peitu dinghai ei nih. Israelhai Kanaan rama lut dinga Pathienin Aigupta inthawka a thuoi lai khan, Tuipui Sen an kan a, thina inthawkin Pathienin a thuoi suok a, sala inthawkin a thuoi suok a. Amiruokchu Pathienin thlaler hmunahai a thuoi a, tui khanna hmuna dam a sie a, ṭamna hmuna dam a sie a, chuong hmunahai chun Pathien Mosie an chier khum hlak a. Chuonghai po poa chun Pathienin a thuoi a. An phing ṭam hmuna mana a pek a, sahai dam a pek a, an dangchar hmunahai khawm Pathienin a thuoi hlak. Nang le kei Pathienin khawlai hmun hmuna amanih, tui khanna hmuna, fena hmuna, ṭamna hmuna, beidongna hmuna khawm Pathienin a mi ṭhut chang a um ding a nih. Chuong hmunahai khawm chun sel takin Krista hniengnung ei zuina kawnga intlan ei ta. Chu chu taka chun ei dam lai khawmin ei lamletna inthawkin Pathien malsawmna dong ei ta. Ei thi hnunga ding khawmin Lalpa inthawka lawmman tam tak ei hmuna ding ringtuhai hi chuong chu ei intlansiekna a um ding a nih ti chu ei zuk suklang a nih. Le chu kawng chu ei hang hril thei tawk ni sien la, him lo taka, fel lo taka ei thei tawk a, ei hang tarlanghai kha Lalpan thu le ṭha tak tak nei chan seng a khan. Hebrai bung 12-na, chang 1 inthawka chang 2-na, chang 1-na le chang 2-na ti mei tih. Chuongchun chuong ang lawma tam mi thlirtuhai inhuol vela ei um leiin a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kawp tlat chu, ei suol ei nia kawp tlat chu sie thla veng ei ta. Ei hmaa intlansiekna uma hin sel takin tlan ei tiu. Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin, ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross chu a tuor a, Pathien lalṭhungpha chang tieng khin a hang ṭhung ta a. Lalpan a thu malsawm raw se. Le hi lai Hebrai bung 12-na, chang 1 inthoka chang 13-na ei en chun, Lal Isu tieng enin ei hring ei tih. Lal Isu tieng enin ei hring ding a nih. Ringtuhai hi Lal Isu tieng en zingin hring ei tiu, tiin a mi hril a. Chun Lal Isu khawmin a tuor a, chuong ang chun a hnienghnung zuitu, ringtu Pathien nauhai khawmin Krista hnienghnung ei zuina a lam ei hrawna hin, ei thina, ei thi hma khat chu Krista hming leiin ei tuorna ding a um ve ding a nih. Chuleiin chun chuong kawnghai chun tuor sel takin Krista hnienghnung zuiin ei tuor ve ding a nih. Sel takin ei tlan ding a nih ti chu a mi hril pek bawk a. Chun Lalpa thununna chu ngainep ding a ni nawh ti chu hi chang 1 inthoka chang 13 sunga hin a mi suklang pek sa niin an lang a. Chuleiin chun ringtuhai hi Pathien nau ei ni le inruol ruolin Pathienin a thlarau kha a puitling sain a mi pek a. Amiruokchu eini tienga puitling lovin, thlarau puitling sa ei nei a ni zing lai khan, eini mihriemna ei tisana suokin Pathienin puitlinga a mi siem kha, thlarau tienga puitling ta sa a mi pek kha eini tienga ei tisana suok leiin thlarau kha suk puitling thei lovin, chau ngawi ngawiin Krista hnienghnung zuia hin cherpum le lungawi lovin Krista hnienghnung ei zui chang a um hlak a nih. Chu chu Parvachawm nupuihaiin an ti hlak a. Hmarsaka khawm hin ka hril zeu zeu ta a. Mihriemna hin Pathienin thlarau a pumhluma, a puitlinga mi pek zing laiin, eini tienga ei tisana eimani kuo hi a tia an ti hlak a. Eimani kuo hi eini tienga nina, ei mihriemna kuo a suok nawk hlak a. Chuleiin chun ei tuor selna ding ang khawm Krista en lovin, eini ei en a, mi dam ei en a, eini nina dam ei en a, ei tlin nawna dam, a naw le ei thiem nawna dam, chu chu ei en pha pha le, sela um lo, sel thei lovin, chuongchun chauin ei um nawk hlak a nih. Chuleiin chun tisa, ei tisana hi ei ringtu nun mi sukchautu a ni rawp hlak a nih. Chuleiin chun Krista en zinga intlan si, ringtuhai hi sel taka tlan ding ei nih. Chuleiin chun ringtuhai hi Kristan a tuor a, Lal Isu khawmin a lo tuor a, chuong ang chun huoisen takin tuorin, tuor sel takin a hnienghnung ei zui ve ding a nih ti hi ei ngaituo dinga ṭha bek bekin ka zuk hriet a. Voi tam ei hril ta a, ei ngaithlak ta, chuongchun chuong ang lawma tam mi thlirtuhai chu chuonghai kha